Чӑваш Енри вӑрмансене хӑрушлӑхран упрас тӗллевпе вӗсене кӗме чараҫҫӗ. Ҫак йӗркене паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче йышӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех патшалӑх программисем мӗнле пурнӑҫланни пирки те калаҫрӗҫ. Вӗсене пурнӑҫлама республика хыснинчен мӗн чухлӗ укҫа пӑхса кӑлармаллине те палӑртрӗҫ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта пӗрлештернӗ бюджета 10 миллиард тенкӗлӗх пурнӑҫланӑ. Анчах та организацисенчен налук сахалрах кӗме пуҫланӑ. Республикӑри экономика министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Фарида Муратова пӗлтернӗ тӑрӑх, тупӑш илекенсем налук тӳлеме васкамаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах акцизсем республика хыснине палӑрмаллах тупӑш кӳреҫҫӗ. Уйрӑм сӑпатсем налук тӳлеме васкамаҫҫӗ, ку кӑтарту 5% таран чакнӑ. Ҫавӑнпа та ку енӗпе комиссисем ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Усси пурах. Иван Моторин премьер-министр ҫак уйӑхсенче тата тӗплӗнрех ӗҫлеме хушрӗ. Кашнинпех уйрӑммӑн ку ыйтӑва сӳтсе явма сӗнчӗ. НДФЛта хӑйсен тупӑшӗсене пытарма хӑтланакансене ҫирӗп явап тыттармалла терӗҫ Министрсен Кабинечӗн ларӑвне пухӑннисем. Урамра ҫу кунӗсем хуҫаланаҫҫӗ пулин те хӗллехи тапхӑр пирки манса каймалла мар. Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисем коммуналлӑ технологисен предприятийӗ коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтернӗшӗн укҫа тӳлемен. Парӑмҫӑсемпе ӗҫлеме республикӑри строительство министерстви ятарлӑ план хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн чи малтан коммуналлӑ хуҫалӑх предприятийӗсенче тата ӑшӑ паракан котельнӑйсенче юсав ӗҫӗсем пурнӑҫлама палӑртнӑ. Ӑшӑпа, шывпа тивӗҫтерекен пӑрӑхсене улӑштарасшӑн. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырать. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хӗл каҫма топливо янтӑлама пуҫламалла. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 2 миллиард ҫурӑ тенкӗ кирлӗ пулать. Тӑлӑхсем пирки те калаҫу пулчӗ. 18 ҫул тултарнисене вӑхӑтлӑха интернатра тӳлевсӗр пурӑнтарма ирӗк туса парасшӑн. Хальлӗхе ун пеккисем республикӑра икӗ учреждени ҫеҫ-ха. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов, Республика.